Bueno, mucho mejor, mucho mejor. El otro día incluso si hubiera sido necesario hubiera podido hubiera podido jugar. No, no hemos tenido ningún contratiempo, espero que, bueno, pues en el entrenamiento que nos queda hoy pues eh, no pase nada tampoco y estemos todos para el domingo. Qué bueno, hombre, por supuesto, nada más que no es solo hemos ganado un partido, ¿no? Y quedan muchísimos por delante. Contentos por ganar, sobre todo por la primera, ¿no? Que es, es muy importante romper eh, esa barrera, ¿no? demostrarte que eres capaz de ganar, pero bueno, se ha acabado ya, uf, ya queda tan lejos que hay que centrarse en lo próximo. O los partidos de la liga, ¿no? Mm, lo hablábamos en la previa, de que lo que buscas es que el nivel de regularidad aumente y esperemos que con el paso eh, de las jornadas pues, eh, vaya más ¿no? y que esos momentos eh, malos pues, sean los menos. ¿no? Yo creo que tuvimos muchas más luces que sombras, ¿no? pero eh, es cierto que aparecen y aparecerán, ¿no? Porque a fin de cuentas a estas alturas todos llevamos 8 o 9 semanas ¿no? de trabajo y uf, queda mucho mucho camino que recorrer y mucha mejora, ¿no? que que lograr, pero de todas formas, si el domingo nos vuelve a pasar, y tenemos ese momento malo, también espero que seamos capaces de reaccionar eh pues con el mismo oficio, ¿no? que que tuvimos el otro día, ¿no? nos pusimos nerviosos, seguimos jugando igual, cuando ellos se pusieron por delante, fuimos capaces de de sacar o partido adelante. Hombre, lo, lo que ya está presente es que está la competición, ¿no? Y la competición en el momento que aparece es el protagonista de de todo, ¿no? Durante la pretemporada vos pues, haces más pruebas, buscas soluciones, eh haces cosas que eh el objetivo principal non es ganar, o ¿no? objetivo principal es que o equipo se haga un equipo, ¿no? Pero agora a competición es lo básico e o único objetivo que tenemos es es ganar, ¿no? competir ao máximo. Entonces, bueno, pues evidentemente na el inicio da competición hace que sea protagonista en el día a día tamén. ¿no? Bueno, o primeiro que espero fun a brada que xide si por si sí xa é peligroso, ¿no? na na súa casa por polo espírito que les teñen o amparo da súa xente, non? Penso que vai a vir máis ferido todavía se cabe non pola, pola derrota do primeiro do primeiro partido. E o punto de vista baloncestístico hai que tener en conta que siguen oito xogadores non do, do ano pasado, máis o adestrador, non? o estilo é similar, van a intentar ser moi agarridos no, no aspecto defensivo, con moitas variantes non só home a home, sino tamén eh, zona, o ano pasado tamén facían zona matchup, e de antes, un equipo que aposta claramente por, por un ataque moi dinámico, moi rápido, moi directo aro, non? As oito xogadores, bueno, pues hai que sumar dous grandes xogadores de perímetro, non? Francotiradores, como te dicías, como, como Gladire e James Feldane, pero tamén, bueno, pues a recuperación de, de Sené, que cando estaba no mellor momento ano pasado Mancouse, non, e a chegada tamén de outro portento físico como é como é Charles García, non, o partido vai a ser moi duro, seguro. No, no creo, no creo porque al margen de todo te una vez visto o partido tamén Valencia tiene un nivel de acierto excepcional, no, prácticamente todo lo que lo que tiraban lo metían, no, yo creo que es un partido que se muere moi pronto porque o inicio de los valencianos es demoledor e eh, adquiere muy poquito tiempo una gran ventaja, repito, por el acierto, y luego volverla a un equipo como, como Valencia, con la calidad que tiene, que yo creo que este año es uno de los grandes, grandes, ¿no? por el nivel de, de refuerzos que, que ha conseguido, además de mantener la, mucha gente la plantea el año pasado, es muy difícil. ¿no? Eh, estoy convencido de que el partido va a ser otra historia, además, eh, bueno, pues por lo que leo, por lo que veo y por lo que conozco a los jugadores de, de Fuenlabrada, van a tener como el ladrón, ¿no? ganas de volver rápido al lugar del delito para enseguida resarcirte, ¿no? Y de ante su público, pues más todavía, ¿no? Tradicionalmente es una de esas pistas súper difíciles. Está más eh, otras que, que leo que dicen que es un equipo que destaca porque son un equipo del juego colectivo, eh, porque todos hacen su papel, porque cada día destaca uno diferente, eso me gusta mucho, ¿no? que, que nos vean como un equipo, como un equipo agarrido, que pelea, donde el colectivo es más importante que determinadas superestrellas. Pero estoy seguro de que cada partido será una historia y bueno, pues el otro día los flashes fueron todos para, para Livon, que seguro que llevará muchos más esta temporada, pero como siempre pues aparecerá cualquier otro jugador y cada día tendremos destacados ¿no? y eso será bueno, ¿no? porque Lo importante no es depender solo de, de dos otros jugadores, que es evidente que hay algunos que tienen un peso y una experiencia que les hace ser más importantes, pero sí me gustan esos calificativos que hablan de nosotros como bloque. Yo, yo creo que los estilos de, de juego, no, contrapuestos, ahí va a depender también mucho del acierto, es cierto, como tú dices, de, del perímetro, pero eh, cada uno planteará su, su forma de juego, ¿no? Eh, Cuando decimos esto de, bueno, que se imponga su ritmo, parece ya un, un tópico en las respuestas de los entrenadores, pero es cierto, ¿no? Porque Manresa, oh, perdón, eh Fonlabrada tiene un un estilo de juego muy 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 dinámico, muy directo que te obliga a defender muy muy bien en la primera parte de la posesión, ¿no? Tienes que estar muy atento. Es increíble la cantidad de canastas que meten tras canasta, incluso tras tiro libre, ¿no? Es un equipo que juega con mucha con mucha velocidad. Y si recibes esas canastas, también te quita ritmo a ti, ¿no? Porque está sacando de fondo y te mata el contraataque. Entonces, yo creo que el aspecto defensivo eh, va a pesar más en este partido que el aspecto ofensivo. Sí, yo, yo creo que todos los equipos queremos correr, ¿no? Al, al, principio, ¿no? Pero después el, el propio partido te da, te da esa dinámica. Pero para correr, eh, aquí no podemos separar ataque y defensa. Tienes que defender, tienes que rebotear. Y nos vamos a encontrar con pivots que son muy atléticos, muy grandes. Muy, muy, muy grandes y nos va a obligar a tener esos rebotes limpios que te permitan poner rápido el el balón en juego, ¿no? Pero también tenemos que tener la paciencia necesaria si no tenemos esa superioridad inmediata de jugar con tranquilidad, con pases, con calma, que yo creo que es como mejor juega el Obradorio. Tiene más preguntas. Gracias.